Чӑваш Енри хуҫалӑхсем ҫӗрулмин мӗнле сортне кӑмӑллаҫҫӗ? Иккӗмӗш ҫӑкӑр лартнӑ чухне мӗнле йӑнӑшсем тумалла мар? Пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче иртекен ҫӗрулми курава пӗрлешӳсем мӗнле хатӗрленеҫҫӗ? Ыйту нумай. Вӗсене уҫӑмлатма Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ ял хуҫалӑхӗн наукӑпа тӗпчев институтне ҫитсе килтӗмӗр. Кунти ҫӗрулмин ҫӗнӗ сортне шухӑшласа кӑларакан тата вӑрлӑхпа ӗҫлекен ушкӑнӑн ертӳҫи Светлана Константинова вӑрттӑнлӑхсене уҫса пачӗ. Светлана Петровна, ҫивиттирен тумла-тумлама пуҫларӗ, ҫуркунне те алӑкран шаккать. Калӑр-ха тархасшӑн, сирӗн те кунта халь хӗрӳ вӑхӑт. Ҫапла, хӗрӳ вӑхӑт. Ҫӗрулми суйлатпӑр, ҫуркунне лартма хатӗрлетпӗр. Кӑҫал эпир 50 гектар ҫине планировать тунӑ. Ҫавӑнта вара пирӗн ҫичӗ тӗрлӗ сурт пулать. Иртерех пулаканни, кӑшкайрах пулаканни сортсем пулаҫҫӗ. Эсир каларӑр ӗнтӗ, кӑҫал эсир 50 гектар ҫинче ҫӗрулми лартса хӑваратӑр. Анчах та сирӗн вӑрлӑх ҫеҫ мар, кунта тата ытлашшипех те. Ытлашшине вара эпир фермерсене сутатпӑр, частниксем тоже это килсе илеҫҫӗ. Чӑваш Республикинче ҫеҫ мар, даже юнашар республикӑсене те сутатпӑр. Марий Элсем килсе илеҫҫӗ, Казахстана та сутатпӑр. Кунта пӑхатӑп та сирӗн тем тӗрлӗ сорт та пур. Ҫавӑн пекех эсир хӑвӑр та сортсене шухӑшласа кӑларатӑр. Хамӑр та сортсене шухӑшласа кӑларатпӑр. Эпир ҫавӑн пек ӗнтӗ селекципе ӗҫлетпӗр. Селекципе ӗҫлеме пуҫланӑ 2010-мӗш ҫултан эпир кӑлартӑмӑр сорт аван. Ҫак сорт ӗнтӗ вӑл кӑшт каярах пулакан сорт. Питӗ илемлӗ, шултра пулать. Йышӗ, конечно, питӗ, питӗ нумаях мар, 80 штук, пурте шултра, хитре. Пӗр вӑхӑтра пурте ыйтатчӗҫ хӗрлӗ ҫӗрулми шалта шурӑ пултӑр тесе. Хальхи уже вӑхӑтра паянхи куна ыйтаҫҫӗ сарӑ ӑшлине. Вот эпир ҫавӑн чухне вуннӑмӗш ҫултан, 2010-мӗш ҫултан пуҫларӑмӑр ҫав шурӑ ӑшлӑ хӗрлӗ картошка шырама та ҫак сорта тупса кӑлартӑмӑр. Халь вара эпир тата малалла ӗҫлетпӗр. Ҫак ӗнтӗ сарӑ ӑшлӑ яка ҫӗрулми тоже шутласа ҫавӑн пек тупса кӑларасшӑн. Тутлӑхӗ, усӑлӑхӗ тата пахалӑхӗ, ӳсеслӗхӗ тата мӗнле енпе хаклама пулать-ха ҫӗрулмие? Хитре енпе пахалама пулать. Хальхи вӑхӑтра рынокра хитре ҫӗрулмине пӑхаҫҫӗ. Хитре пулсассӑн, хуппи яка пулсассӑн, куҫӗсем сахал пулсассӑн, ҫак вара питӗ илемлӗ тути тутлӑ пулмасассӑн та, ну, питӗ илемлӗ пулсассӑн ӑна илеҫҫӗ. Куҫа илӗртет. Куҫа илӗртет куҫа. Светлана Петровна, калӑр-ха, Чӑваш Енри хуҫалӑхсем хӑш сортне ытларах кӑмӑллаҫҫӗ? Хальхи вӑхӑтра иртерех пулакан ҫӗрулмине кӑмӑллаҫҫӗ. Вара ҫавӑнпа пирӗн наукӑра тӑватӑ сорт ир пулаканни. Ир пулаканни Жуковский ранний, самый пӗрремӗш сорта ҫакна ыйтаҫҫӗ хуҫалӑхсем. Унтан вара Гулливер, Гулливер ҫӗнӗ сорт, эпир иккӗмӗш ҫул анчах лартатпӑр-ха. Кӑҫал хамӑр валли хӑварнӑ, тепӗр ҫул уже хуҫалӑхсене сутма пултаратпӑр ҫак сорта. Тепӗр сорчӗ вара Венета. Венета вӑл уже эпир унпа тӑватӑ-пилӗк ҫул ӗҫлетпӗр. Кӑнтӑр енчи хуҫалӑхсем Чӑваш Республикинче ҫавсем ытларах ыйтаҫҫӗ ҫак сорта. Тепӗр сорчӗ реги. Реги вӑл тоже ир пулакан сорт, питӗ илемлӗ сорт. Ҫак сорта тоже ӳстеретпӗр эпир. Пирӗн республикӑра хура ҫӗрсем те пур, тӑмлӑ хӑйӑрлӑ ҫӗрсем те. Хуҫалӑхсем ӗнтӗ ҫак хӑйсен ҫӗрне шута илсе те вӑрлӑх илеҫҫӗ. Ҫам пек, ҫам пек. Эпир Марий Элсем валли тӑмлӑрах ҫӗрсен ҫинче вӗсем хальччен ӳстеретчӗҫ рокко сорт текеннине. Халь сорт ҫав шел пулсассӑн та ӳстерейместпӗр, ӳстерместпӗр эпир ҫак сорта. Кивелчӗ ӗнтӗ вӑл халь это шутласассӑн. Ҫавӑнпа ҫак сорт вырӑнне ҫӗнӗ сорт вымпел пур. Вӑл кӑшт каярах пулакан сорт ӗнтӗ. Питӗ тутлӑ ҫӗрулми, йышлӑ ҫӗрулми. Ҫак сорта вӗсен валли тесе шутлатпӑр эпир. Республикӑри хуҫалӑхсене. Чӑваш Республики хуҫалӑх валли пур сорчӗсем те каймалла. Светлана Петровна, халӗ сирӗншӗн тата тепӗр яваплӑ тапхӑр. Пуш уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче ҫӗрулми куравӗ ӗҫлеме пуҫлать. Эсир те унта хутшӑнатӑр. Эпир те ҫавӑнта хутшӑнатпӑр. Ҫак курав ӗнтӗ вӑл 14-мӗш ҫул уже это пырать. Ҫак 14 ҫул хушшинче эпир кашни ҫул хутшӑннӑ. Эсир ҫак курава кашни ҫулах ҫӗнӗлӗхсем кӗртсе пыратӑр. Хальхинче мӗнле ҫӗнӗлӗхпе савӑнтаратӑр-ха? Ҫак курава эпир хальччен илсе кайнӑ 20 тӗрлӗ, 24 тӗрлӗ сорт. Кӑҫал вара 40 тӗрлӗ сорт илсе кайса кӑтартасшӑн. Каласа парӑр-ха, пӗлтӗр эсир аван-и ҫӗнӗ сортпа тухрӑр курава. Мӗнлерех-ха вӑл сирӗн, анлӑрах сарӑлчӗ-и? Анлӑрах сарӑлчӗ. Кӑҫал тата ҫак сорта илсе кайса сутасшӑн-ха эпир. Ял хуҫалӑх ҫыннисем ыйтаҫҫӗ ҫак сорта. Камсем ытларах ыйтаҫҫӗ? Пысӑк хуҫалӑхсем е уйрӑм ҫынсем? Ытларах уйрӑм ҫынсем ыйтаҫҫӗ. Вӑл ҫӗрулми шултра пулать. Уйрӑм ҫынсем садра ӳстерекенсем, пахчара ӳстерекенсем те вӗсене ытларах хитререх, шултрарах ҫӗрулми кирлӗ. Ҫавӑнпа вӗсем ҫак сорта ыйтаҫҫӗ. Светлана Петровна, кунта эпӗ куратӑп ӗнтӗ, эсир ҫӗрулмие курав валли пӗчӗк михӗсем ҫине тултарса хатӗрлетӗр. Ҫапла, ҫакӑн пек 2 килограмлӑ хутаҫсене тултаратпӑр. Ҫав выставкӑра ӗнтӗ сутма ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе 2 килограмм кӗрет. Ҫынсем 2 килограмли лайӑхрах ыйтаҫҫӗ. Пысӑкраххисем ытларах лартсассӑн те шутлаҫҫӗ, наверное. Может, килӗшмест сурт тесе. Акҫа килограмли вара питӗ лайӑх каять. Светлана Петровна, калӑр-ха, вот ҫӗрулми курав сире мӗн парать вӑл? Хамӑр сортсем ҫинче ытларах каласа паратпӑр. Пирӗн патна халӑхсем ытларах килеҫҫӗ. Ҫак хурав, курав хыҫҫӑн. Светлана Петровна, калӑр-ха, ҫӗрулмипе ӗҫлекенсен мӗн пӗлмелле, мӗнле йӑнӑшсем тӑваҫҫӗ вӗсем? Ҫӗрулмине ӗнтӗ лартнӑ чухне имҫамласа лартмалла. Кашни ҫул пӗр вырӑнта лартмалла мар. Ҫак пӗр вырӑнта лартнӑ вырӑна тепӗр 3 ҫултан анчах ҫаврӑнса килсессӗн ҫӗрулми вара чирлемест, пысӑкрах тухӑҫлӑх парать. Ҫӗрулми вырӑнне ылмаштарассине пысӑк хуҫалӑхсем тытса пыма пултараҫҫӗ. Анчах та уйрӑм хуҫалӑхсен вӗсен ҫурт хыҫӗнче пӗр лаптӑк кашни ҫулах ҫав вырӑнта лартаҫҫӗ. Ҫак вырӑн пӗр лаптӑка ӗнтӗ ик пая пайласассӑн тата лайӑхрах пулать. Пӗр пайӗнче ҫӗрулми ӳстерсен, тепӗр пайӗнче ытти культурӑсене акса ӳстерме пулсассӑн питӗ лайӑх пулмалла. Ҫуркунне яланах уйрӑм ҫынсем те, хуҫалӑхсем те ҫакна ҫӗрулмине куҫлантараҫҫӗ. Ҫакӑ кирлех-и вӑл? Мӗн парать? Ҫакӑ вӑл питӗ кирлӗ вӑхӑт. Яровизаци туни вӑл питӗ тӗрӗс япала. Ик эрне маларах ҫӗрулми шӑтса тухать. Тухӑҫлӑх маларах илме пулать. Маларах туса илсессӗн хаклӑ хакпа каять ӗнтӗ ҫӗрулмие. Тата эсир, Светлана Петровна, каларӑр ӗнтӗ, имҫамласа ҫӗрулмие лартмалла терӗр. Анчах та ҫак имҫамлани сывлӑхшӑн сиенлӗ мар-и вӑл? Сывлӑхшӑн сиенлӗ мар, вӑл 20-30 кунтан тухса пӗтет. Ҫӗнӗ ҫӗрулми ҫине куҫмасть вӑл. Тата хальхи имҫамсем хӑвӑрах палӑртса хӑвартӑр ӗнтӗ, тӗрлӗ енрен усӑлӑх параҫҫӗ терӗр. Пирӗн юлашки ҫулсенче Чӑваш Республикинче проволочниксем нумайланса карӗҫ. Пӗр енчен те вӑл пӗрре хуҫалӑха леклӗ пулсассӑн унран хӑтӑлма май ҫук теҫҫӗ. Тӗрӗсех-и ҫак? Хӑтӑлма пулать. Ҫӑм курӑксем ӳсмелле мар, ҫӗрулми ӳстернӗ ҫӗрте. Ҫак это ҫӑм курӑк калапрӑн ӗнтӗ, это пырей ползучий. Вырӑсла каласассӑн, ҫав курӑк пулсассӑн ҫавӑнта проволочник обязательно пулать. Ҫум курӑксенчен тасатсассӑн проволочник тӗксе ун пек это сиен кӳмелле мар. Унсӑр пуҫне эпир иккӗмӗш ҫул уже ҫӗнӗ препаратпала инсайт текен препаратпа протравливать тӑватпӑр. Вӑл ҫав вара проволочникрен, колорадский жукран, тӗрлӗ чир-чӗртен сыхлать ҫӗрулмине.